Wego doro, doro nangamoro, nangamoro. Wego doro, doro nangamoro, nangamoro. Dichan konfute ka kondre abra, nanga so men fuka, nanga so men bina yeah. Crisis stop crisis perigeris rana, confess refi, hero men smile. Machano long ma akna plek wapa, wroko na a opbouw voor is ranang. Ja, we gaan door met het goed werk. Dat succes wordt geboekt is ons kenmerk. We zijn de VAP, we zijn sterk op pad, kom je met ons mee. We gaan voor een beter zien. If je no big op, dan doe het nu. Nieuwe school, maar lobby en godolo. En er komen nog meer, dus we go doro.